Iya, singa. Mahajar tapi jara bunang ka. Cotangi malolo. Tina lah. Tina kapuru mulia jera. Tina lah. Sak kiba. Tuli. Kak langkung le ya. Ya, sak kiba. Aduh, makin takut. Aduh, ngakan apa kok. Cerak bulu besar ya. Aduh. Ya kok. Ngakan apa kok ya? Aretan soki. Jerek. Apa tekak jerek riaki kok ki ibri boleh. Pak jerek lawan bengkok. Pak kune keneng. Atai benar. Apa Raman? Yang benar apa? Nyong orangnya cerek kok. Ya. Jama kalau lebih nak capi malolo rana. Coba buat nambungi kan capi na. Tiana, tena para ben janda tak pada yo. Sal buat aja na tena na. Tolok buana apa hubungan janda burung paraban urusan cerek? Adesan lu mana gua akela. Mana akela lagi apa? Tan orang kita tutup oleh siapa? Nengok tongok. Duh. Anu apa man? Dari bungkona alek na. Ngalak matu ya na. Sih, ngalak matu. Ntar kalian di man di alek mana? Ya alek nangko. Kardimen. Oh. Ntar ada emak na. Antos lu bodoh karen panas ya buri. Kan iya, pacik akan capi na. Nyaman deh. Hari apa sebab bermak aman? Jadi angkok nangke ke alek na. Mak beda nang telukan beda yang nangke. Ibadah saya melek buruk jalan. Engkau saya tak jualan jeria, jualan matu pesisir. Oh iya. Oh, tak nor lagi cuman setia ruah saya bisa apa ruah? Oh, TikTok rayon len. Iya. Iya beda anjani honi lah. Oh. Langsung cot bisa na. Apa? Mau parlo. Apa? Cot. Mak bodoh bahasa tot. COD man. Bacana apa? Bacana ya COD. Sia, baca coba na. Cot. Iyongku. Kana, cot. Ada kegunaannya kangkui apaan man? Isinya mana matu na, banyak na. Kangkui kesehatan, stamina tubuh. Mun matu kan cair, Arya kan bisa sarangan na. Iya, sarangan Arya bisa masuk ke bun-bunan na. Cah, bunan-bunan saya kan man. Ya bun-bunan saya bobo na, malik huli na. Kalang mempanan kok lalaki sih. Melepas bun-bun nak kali, pasti coba ke siapa man? Bayi tak tahu benih urusan engkau, man kok kan coba kami, ni na. Berempar ya man. Jadi ya biasa na, sarau sebu mana jual kok na. Iya. Iya. Pupas. Ngalak na kali engkau seano, belum polo, tetik oleh 20.000 na. Punya man bo, nanti lala bodo man nyaman na tak ingat kang kok man. Pelamun bodo sang posangan na posang kang kok. Iya, mun buat na jual lah jual na. Siungkun man. Iya tak ada apa aja. Maju ada berempah. Ya jual saya ket na. Ya larang kelu tak kira no jo man. Ageder. Lo. Oi. Apa le? Beda dimba pun kak. Iya ki budaya nunggu jembatan ya temu puna ya. Boleh cepet di kak, engkau pilek ya. Pilek. Sia. Mak pilek baja dia rabut nala. Cuaca nyaman re. Du tahu ka cuaca beri kak. Melangkau marari ya. Ngalutur tak kriya, corak ngemeng ria lah. Oh, itu irantos lu. Cepet di kak. Iya, mana na? Mana tulion? Udah usaha guna berak. Iya. Para kira narapa jak naman. Pilek dah. Satia lakar cuaca tak nyaman man. Si anjing tak kau si anore. Tidak tahu boleh. Iya di sini aja dah mau jual buat jual. Iya. Engkau bini pilek panenga. Iya, tulian oki ke rumah sakit man. Iya. Iya tulian anu man.
Nih seraka berema bini nekar diman jer ya. Lah kau tuh nyapot ya. Kau aki akan cari paden taretan. Sih jangan si anon sebangsa dan setanah air. Marah apa pilek kau sih? Mak cek sarana setia yo. Kentek lah nimor. Yo palang yang kok menterus tak nemu. Tahu mi elok sungai bodoh yo. Bodoh salama. Entar lagi apa? Boh, mak punar wah. Mak. Apa kau ngepal-ngepal buat nah? Entar apa nyapon kok? Benar apa madu di dia? Nyari bio mak. Nyapa tuh siapa buat nah? Nyapon tapi dia negar di mana su? Tak nap parah. Corengan tak kira telepon gardiman deh. Entos lu. Benar bio ke baya apa? Iya kaya perangsang mak. Engkau mentang aku bio kurang gairah. Pasang dia mak aja dia mak. Tak. Dek nja ya mak. Aro kan ngarbung. Aro tampu soro jo aglojor tibi mak. Kan itu tuh aki kakang pekang. Iya, Langsung. Aduh, tibi aja mak. Itu nala urusan jadi yang nyari abia beringkok deh kian. Saat dia mayu norongkol tak nyaman mentak nyapot dia mak. Iya, mayu lah. Iya mayu. Bengi bah apa mak? Kok kapundirian bodoh gedeng mah. Lah gedeng ibu sih penting kan estona nyaput ruang. Iya. Mbak nah. Engkau bengko beda mari ya. Apa ibu mari ya mak? Iyalah. Iya Kan lah, estona areng-areng bareng rong Iya mak. Mari teh du mana lah. Kareng ngantos kakak enggak ria. Beres pilek enggak pas dah. Hari yang kok golio lah. Stadium 4 lah di rumah kakak kok. Loh, sakit berema mana lek? Kok si abid buat nak kak? Bah, ija jalan kau ya abit lek. Tak tahu kadin kok si lentat bon kak? Apa nasi lentat lek? Cana buat napi pilek. Kemana tak kalah osang jago lek? Ben nanti nak orang buka kak. Engkau si pilek beni elong si bebe. Marah suntik lah cu. Oh, cana kau buat napi pilek elongnya. Bukian nak buat nasi pilek. Kare kapuru kok. Takut ngalek anak na. Lalu boy buat lek. Oh, mai punya caca pas suntik kok. Tujuh nong kubuk na. Kata dari tamu. Cuk biasa na jura betah ka sakit mak. Ya nyaman badan rekan tidak selamanya fit salama. Iya rampol. Iya. Engko mak ben bapak jadi ya. Ini begedang kok. Cak namo gertibi, tapi mak perak ini bos keceng mak. Aneh ki buat bisa tondun. Orang sakit tanya ngakan ya mat. Hari tak perak ping ibu dia. Mana? Ya ria mak engko melemari. Entos lu mak. Ada apa? Gelek su. Tak se engko melemari ruai toko. Mele sampo sarenteng beja panas saya sakit. Ya nyaman apa nyake, mah ya tina lah. Lah torot. Ya syukur-syukur ya tak sakit. Malah tak pate bermak. Keran un kancar wa sakit wa. Oh, kau besar. Lah tujuh nong kubuk na ngalah kat telawi buat na. Apa nak lawi ra kak? Hehe kak. Songot tuh gak boleh jerah. Tak boleh lek. Tahu. Kak, Apa? terima kasih ya kak. Makasih Cana. Bingung macam apa kok kak? Cilepa nyaman ben. Tujuh nong kubuk na. Kak, bun, angga ampi silin na kak. Ah. Ya jalur aku boyan na aku si pangeran ya angat lek. Saya kelak dulu ben nih kak. Ah, bodoh jadi kelah. Kak, bun juru mah kurang tajam sedia. Ikan si demaan. Iya sabar na pandi lek. Lagi nara, jodoh suruh dia. Sepenting lah nyaman. Iya wis lah. Entar ka sono ki. Bener di mandi jalan. Yo, besok kok enggak betul pak kak? Cerita abit kak, engkau dikisuntik boleh. Mau temo. Lah. Sepelku bungkun. Iya mak ente tidak mak. Iya. Paraungku terang penyakit. Iya, taning jogo terang nih mak. Iya terang. Apalagi ke rumah sakit ya mak. Iya, ayo komplit. komplit mak. Assalamualaikum. So. Saya nggak kelenger mak. Kau mak jaduk sekali ya mak.
Dok-dokan. Siapa Su? Antos kelugi buru raeraan lah. Apa oi gua? Iya sok. Apa Jangan sakit mana su? Sakit apa mana Su? Katanya ada sakit apa ngir. Mana jam bengi papa mak? Ibu gedeng kok su. Ceston na ban Iya kolop jeria mak lekas. Cetar dia pilih saya baca lagi ongkong ada. Ada bani bapak mah? Kemarin kok ya. Ban mah baru saya repot mama. Kening kakak olek dah mak. Bah, tapi panjera mare suntik lah Su. Kemari lah mak. Siapa sih nyuntik su? Ya kakak sih nyuntik mak. Engkau ambisilin. Mulai bila buan lagi ente ti dokter. Ya mau urusin pilek, engkau tak suntik orang lain cot. Kakak. Apaan saya suntik su? Ya Ria ya mak. Saya suntik mak. Tiba na saya pilek beniriana. Ariana. Iya mak. Burung. Ya. Betion na saya pilek benilong na. Tijito. Patolos mak. Pilek tayo. Ringi cokoto na Yung ko. Ay, benih pilek tayo kok mak. O dia boy, dia nak naman. Yan. Dan bagi-bagi ba ang tabong ay kakana TV.